Адгәыр Гәынба диԥсахит уаанӡа арадио еиҳабыс аус зуаз Алина Ачԥҳа. Аринахысгьы аколлектив зегьы рыжәҩа еибыҭан аус еицыруп ҳәа агәаанагара имоуп аредактор ҿыц. Иара дырзааҭгылеит хара имгакәа иазгәаҭо алагалақәа. Раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсуа телерадиолахәра анапхгара абас еиԥш иҟарҵаз агәрагара азыҳәаны. Ари ҳәынҭқарратә радиоуп, ари ҭоурых ду змоуп, иаарласны ҩышықәса рнаҩсан аиубилеи азгәаҳҭараны ҳаҟоуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан Аԥсуа радио аусура хар амаӡамкәа ишьақәгылоуп. Арҿиаратә еилазаара бзиа ыҟоуп, атехника амаҵ азызуа ибзианы иҟоуп урҭгьы. Русура иҵегьы ацхыраара сзаҭозар ҳәа, иҵегь даҽа хаҿрак аҭара ауп хықәкыс иҳамоу. Узқәгәыӷша ыҟоуп, иара убас аԥышәа змоу ыҟоуп. Ара изырҵатәу ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, зегьы рус рдыруеит, аусура аиҿкаара, аҳәаақәҵара ауп нас хықәкыс иҳамоу. Иаарласны ус проектк абас ҳаналаҳан акы аиҿкаара ҳалымшаргьы, иҿыцу, уеизгьы мызкы ахы-аҵыхәа иалагӡаны иҿыцу рубрикақәак уи аҟаҵара шҳалшо агәра згоит. Шықәсы рацәала ҳмилаҭ рҿахәы зҳәо, хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа еиҭазҳәо Аԥсуа радио амаҵ азыруеит акорреспондентцәа, аредакторцәа, адикторцәа, абжьарежиссиорцәа уҳәа зусура гәык-ԥсык ала иазнеиуа арҿиаратә коллектив. Дара зегьы хықәкыс ирымоуп рзыӡырҩцәа рҟынӡа ианаамҭоу иобиективтәу аинформациа анагара. Аефир аҿы Аԥсуа радио, Аҟәатәи аамҭа 15 сааҭ. Бзиара шәымаз. Иахьа Урыстәыла Ахада Владимир Путин иҟаиҵаз ааԥхьарала Шәача еиԥылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи иареи. Аиԥылараҿы иалацәажәараны иҟоуп ахәаахәҭра-економикатәи, акультура-гәыҳалалратәи усеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Адгәыр Гәынба арадиоаҿы уаанӡа аус имуӡацызт, аха ателерадио еилахәыраҿы дуаҩ ҿыцӡам. Иара Аԥсуа телехәаԥшраҿы адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәылаҿ» корреспондентс аусура далагеит. Иахьазы имҩаԥиго адырраҭарақәа «Аспорт адунеи», «Ажәеиԥшьаа» ахәаԥшыҩцәа бзиа еицырбахьеит. Аԥсуа радио аколлектив акәзар, иазгәарҭоит аредактор хада ҿыци дареи русура алҵшәа бзиақәа аиуп ҳәа ишгәыӷуа. Хымԥада, ҳара ҳзы ҿыц иҳарҭаз аиҳабы ҳҩыза иоуп. Ҳара ибзианы иаҳдыруеит аԥсуа телехәаԥшраҿы иара инапы иҵихуа адырраҭарақәа ахәаԥшыҩцәа акыр азҿлымҳара шарҭо. Убас еиԥш Аԥсуа радио аҟны иара ибзоураны, ҳколлектив аусуцәа ирыбзоураны, ҳрадиозыӡырҩцәа ирыдаҳгалаша анҵамҭа ҿыцқәа шыҭбаахо, хымԥада, убри азыҳәаны хык ҳаицҭацәажәаны, ҳаидгыланы аус ҳур, алҵшәа маиурц залшаӡом. Ақәҿиарақәа изеиӷьасшьоит, аихьӡарақәа изеиӷьасшьоит, зегь раԥхьаӡа иргыланы арҿиаратә гәацԥыҳәра анумоу, уи хымԥада аефир ианумыԥшырц залшаӡом. Адгәыр Гәынба ҳара ҳзын дҿыц уаҩӡам, избанзар Адгәыр ара аус иуеижьҭеи шьҭа 7-8 шықәса ҵуеит, иахьа иаҳбаз иакәӡам, ҳгәы иаанагоит, арадио аҟны аиҭакрақәак ҟаиҵап, иҿыцу, нас, иқәыԥшу, ихшыҩҵак иаҳа иқәыԥшуп рымҳәо, иахьатәи аамҭа иашьашәало, иаҳа аиҭакрақәак, ԥсахрақәак алигалап ҳәа даараӡа ҳгәыӷуеит. Арадио иамаз атрадициақәа еихаҳауа, аҳәоуеиқәшәара, аилибакаара, иара ихадоу зегьы ҳзанааҭ аҟны, ҳзанааҭ профессионалтә ҩаӡара ашьҭыхра, абарҭ зегьы илиршап ҳәа сгәы иаанагоит, изеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, аихьӡарақәа. Аԥсуа радио арҿиаратә коллектив аус здыруло аматериалқәа ирыбзоураны арадио уахыки-ҽнаки рыла 7 сааҭки бжаки аефир аҿы иҟоуп. Ахҭысқәа ирызку ажәабжьқәа ҭыҵуеит аԥсышәалеи урысшәалеи. Аԥсуа радио аусура дазааҭгыло Адгәыр Гәынба иазгәеиҭеит аус зыдулатәу ахырхарҭақәагьы шыҟоу. Атехника аганахьала иагқәоу ыҟоуп, аиаша уҳәар, иаҳа еиӷьуп, акомпиутерқәа зхоит, аха убарҭ акомпиутерқәа ирыцу егьырҭ ахәҭақәа иара ихагқәоу ыҟоуп. Аспециалистцәа иагу ыҟоуп, аиаша уҳәар, иаҳа еиӷьуп, архив аус адызуло ыҟаӡам иахьа Аԥсуа радиоаҿы. Егьыс апрофессионалтә студиа Аԥсуа радио иамаӡам, нас иахьа ус иаанырцлан иҟаҵоу студиа ҳазуҳәар ауа, нас абжьҭаҩратә компиутерқәа урҭ аус руеит. Иара убасгьы, зегь раԥхьаӡа исыргыло, Аԥсуа радио аҭыжьымҭақәа Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиолахәыра асаит аҿы иҟаӡам. Иахьатәи аамҭазы аинтернет ахархәара аҭаны арадио дазыӡырҩуа иҟаӡам, убри ҳаприоритетқәа иреиуоуп. Асаит аҿы аусура цоит, хәыҷык абри ачымазаҩра ахҟьаны иаанҿасны иҟоуп, убраҟа Аԥсуа радио аҟәша аартра, Нас ҳара ҳматериалқәагьы рхаҭабзиара ашьҭыхра аҭаххоит, избанзар ҳзыӡырҩцәа рымҽхак ҭбаахоит. Ажәабжьқәа, еиуеиԥшым адырраҭарақәеи арубрикақәеи аус рыдырулоит апрофессионалцәа, зегь раԥхьа иргыланы Аԥсуа радио ахықәкы хада ауааԥсыра ианаамҭоу аинформациа иаша рызнагара ауп. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.